Бүгүнкү чубашыга бүтүн Россиядагы үлөһүт жон 400 спартакиада тытылына. Жа онтона биги дөдөттөн бул күрәккә 2 же керген баранкыттан келле, олардан бир дестерин катары биги коллега бут Софья Номова кырсты. Эге? Зарфына тия. Лукинер жекерген чүрөпти селенетин мааны ылам. Эмдесемде икки кыз онна туяк катарар бир ологлоктор. Терапевттер иккен жаалда өлөхеттерем. Алдыкыннар күннөгө түбүктен быз булам бары спордунан севилен жарыктаналар. Атын ону караттан идея жаханады. Алар хип-хипирге жарыктанабыт. Спортнан кардахпетте неме спорт Аллах эдергил Аллах патаргиха олинетен бийнигитте жаллар залга оны мет хардыянтын бир кырого мениктен багарар онутан басан оньюда күдү хедженсет онтан бяты хыя бая тевлен бардагана ханны спортка арыча халура Афганистан херенанда хириханада ден Улахан кыз сүйрүүнен ол кенинен умсуяллар көгөлөтчинен ыалагата Василий болар. Эрде мен спорттан жактамат эдим. Амастан кол барбыттан мисин. Антан каракаралан хүрөлөм болбутум. Мен хүрбетин бир кол болла. Жактамадым. Ага, хүрбетин кийгисерим. Буй болла манчарга кытынны. Алар бутут 10 сыл болла. Хүрбетин хага киленер. 10 сыл бухаттан уговоригиндим дека. Билетине. Антан буйыл манчарга путёк отбораган путёк кол бута. Оны тиен хилбите бәйтнәттән кыгыр кыгыны кытты үтә шведлик басты кеме улган рахты хитигер ул кенне республикага ытынды ут профсоюздар спартакиадаларга кыттан кыян чыбыксары корыкка болар терәһеңә путевканы туппуттар сайын сута эрчилдән ок курдук оңостон онны тиен үз көрүңө күрәк тестиләр бастыкы теннис икис көрүң эстафета онна бүтәһик туризм һәм ырхам туризм әтә 6 этапта бартын эргил сүрен келеган бирете сүрен келите 500 сүкен метр күрдүк эргиян онно алты тау туругун бастыгыдер пынан параллельно кирилам не туругун онтон меткага целга карибина пыны параган онда керенос астрадавшева оудын сүкка оудан барамыт ияга сыры хирен така сыры Ахар бүттәрә. Төре атылды. Иһилә йөрен. Акаллар. Аны комакта хыры. Һәм өре ханнан нәрсә? Сүйенде. О, төрәм. Аны комакта батыр дигәндә. Аны йөрен сиен, диене аут антан аутын җәмит. Турар, аны киңишкә гидәләр. 200 метр бетеди. 3 минутта хүрбет 2 секунддан келән барларын баһыян, Россия түнен лукиннар бастыкы мәсәләләр. Кыгыл кемис бетәлләре кетен 9 тамтырда чырыкчыга спартакиада кубогына галдылар. Мында тарихтан хасадан турын шекергенгә шек кергене төмерден төмер сыллак болынчык ден сыналыбыт бие тергелет ите тарихтыга хаҗамыт психологиска хидда улхан Новорска батын төрүстүбит дергел бәбәбетен атнетнен даны кирбе булакынысып бийминден бу мандык булган урактыга кайда хатергелы улнар бүттән кайда кыттар бүттән онтан тутулукта иннәтти онтан барнаган бу хыйга кеби бүттән хатергелы дидә булган үрү Лукиннар курдук чылыгы өрө туппут сахаманыла кастелгеһе түелбе милегайы үксү элби турдуннар